Kardom don marli atum, lasi pini ilitum kachethan ponji lake, non malom, pini atum, engineer atum, kopuson son one contractor atum sai keklem labangso aphuthak. Si non hejong ilitum thekpon longji tumi tumi dik alom lo, labangso news chethangpik hangyang lo, lake kopilo ma pulote Mumbai along, hala Mira Bhayandar Road labangso atovar along, hadak flyover semar bom. Amatsi labangso flyover kasemar along kopisi cheman ma pulo tangte bong akup asonsi nangsemardet. Lapu-an pen ke kecheng ko ke four lane si vanbom vanbom lo, four lane vanbom vanbom pen ha aphi abang ke pajut dam abang ke bong aphu koson ma lapuson lo, ho dak abang ke pu thanamlet. Thanamlet ma hu ladak abang ke two lane semardet. Kevan ako ke four lane lo, kepajut dam along ke two lane to, hala two lane setame semar pame pu pachum pame pute la tame sen. Setame non abang ke kopilo ma pulo tangte nangli ili sonsi ne kai damde atum ke pai avelo lake dambom dambom sidha sining hemreng mele phit pulo keklang pupo. Pi pulo bonte aphrang abang ke pu thannampet ho. Tovar pu dak pen thepon krong lo amat pu pu ho. Ma hadak me chum thulet. Jo lapu ya pen pu dam krong amat, tovar the krong amat menen chumlut. Jo lapu ya pen. Amatsi halabangso along penang an atum abang ke criticize lo, advocate atum pen chenglok lapen ke, penang an, social activist atum sitame criticize ponlo lake monit atum a-life, monit atum akai achethe pensi latum ke kepathu-i pusi pu. Lasi haladak pen atum chethakdunlo hadak, kadokave, engineer pen chenglok kadokave contractor atum chethakdunlo. Lake mo future a-plan aphan, kevangjilang aningkan a-plan aphan pusi pu. Mane non amat ke a-budget la-an vetlo, amatsi four lane abang ke la-ansi patangkoklo, flyover abang ke la-ansi ingtonkoklo. Amatsi apan mai two lane semar chotlo. Mo next aningkan aphansi labang ke kethik ponlo pusi pu. Kethik pon pusitame menmen aphrang pu nangtonkok ke ko pulo mati pajut long, menmen pu pajut long ho hadak. Lake gari pachat pame ason abang te avelo lake sining hemreng me lone, meherang lone chinilo setame lengphit pu lake. Chaklo athai avelo. An tui pame an akangtui, la an akangtui angbong pen si dak pajut long si apu menmen pu. Abong aphu koson ma kechum ason o. Menmen pu sidha dam amat, menmen pu. Nangthan la picture along sitame paklang ponji. Nanglitum la picture along sitame thekpon longpo, lasi penang an atum ke criticize ponlo pu ponlo je lockdown ahut, corona dihu ahut kachepapass atum mokha po la pusi pu. Lahai kachepapass a-engineer atum amokha po pusi pu. La apotsi halabangso ahut la online pen kachepapass atum penang apotsi non abang ke semar thekthedetlo. Lake lockdown a-side effect lo pu atum sitame do. Lapen penang an atum puthulo kali lake. Chainong hi kecho side effect lo pusitame pu non malom la, BJP ruling sorkar vanglo pu pen ke monit atum chainong hi kecho utpat lasi halabangso chainong hi kecho side effect lo pusi pu. Penang an atum ke kechengko pen ke aphu arlo aphu tarlok along chainong hi ave pusi pu. Aphu tarlok mesen lapen chainong hi ave setame BJP ruling vanglo pu pen ke kopisi nangcheman ma pulo tangte aphu tarlok along chainong hi ave atum setame chainong hi kecho pangchenglo aphu tarlok along chainong hi chepadoi aphan pusi pu. Halabangso side effect lo lake pusi pu. Chainong aphi-ing alang kejun lapen ke chainong ahi kecho side effect abang ke nonsi klanglo. Labangso over bridge kasemar ke bong akup mandetlo pusitame penang an atum criticize pon. Lapen ke alam abang ke keklang la-anchot kalilo. Ilitum kedamtang ahut sitame, thekpon longlo, kedamtang aningkan sitame hala ke konatlo ma pulote Bhopal, Madhya Pradesh along haladak sitame flyover semarlo. Lason thakthak atovar lo. Semar pame amat kengset amat itip 90 degree turn endet. Itip pu kengset amat pu ayat lo atovar abang. Kengset lo amat menmen pu kekphit. Lake la sitame kopilo ma pulo tangte monit atum aphan sining hemreng me ketoi atovar si semar pironglo. Ene government pen scheme kepi kepi aphan ma pulote hem kachedam atovar si kasemar sitame non abang ke kevang konat ma haladak ketoi thuphitji aphansi latum abang abidi ri thurong. Direct pu lote lake konatsi gari menmen pakek un lang mati ho. Lake sidha si lengchorpo sining hemreng me phiut pupo konat pensi kevang ma hadak si chele phitpo lake. Lake non malom a-engineer lapen contractor atum keklem asai lo, non malom ke viral pik asai lo, penang an viral lo, halaso alam sitame aban apot sitame non abang ke nangchephurthu lethot lethot lo. Lalo, lapen ke isi non amat isi ningduk meme abang ke lalo, Assam pen Bengaluru along kachongdat dam. Bangphli Mising akhei pen ariso atum kachongdat dam damlo. Konatlo ma pulote lake Bengaluru along hadak Coca-Cola company alongsi choklemdun pusi pu. Lasi hadak choklemdunlo, latum bangphli sitame room arlo chinghap hetlo, bangphli sitame room arlo si apran dam japlo. Kopi koson pen lone manghu prong asonlo, hadak bangphli amat sitame thangnat agom avepin pen bangphli amat sitame apran dam japlo. Si penang an atum puponlo menmen non amat kepangdak pon ke lake food poisoning ta thek pusi pu. Food poisoning. Kecho kejun along kopine kedokok pen ajoksi latum apran dam nang-etlo pusi pulo. Pen penang atum pulo lake komatne si poison ni pilo. Ke alangtum kecho kejun ahormu along pangvoidundetlo. Lapen ajoksi labang phli sitame apran damlo. Phone che-call apor an sitame avedetlo pu alam sitame thekpon long. Nangtum sitame social media along thekpon longpo, bang phli jot kongkang amat alangtum. Lahenlo akhelo kachongdat dam sitame isi kaphere meme abangke Bengaluru hadak Coca-Cola company alongsi la-an arni sitame alangtum choklemdunbom pusi pu. Sitame laso ahut abangke kopulone kopulone non amatsi ritarlip bomlang. Sitame bang phli amat sitame hadaksi jot kongkang hangyanglo. Lahenlo. Lasi pini abirta abang neli la-ansi thanpon chotpo, chethanponji pulo tangte dopiklang, sitame neli pini abang thihek pen la-ansi thanpon chotpo, ilitum UGC aphuthak sitame dolang chethanponji lapen Karbi Anglong arlo hirukbok aphuthak sitame ilitum chethanponji dolang. Sitame labang ke morning kaprek le itum chethanpon thulonang. Sitame pini abangke ilitum langdamlo pulote ili Arleng atum Karbi atum ke ningkan kimi lo. Lasi pini kadokave aphan sitame me-et mephun lapen ke Karbi ningkan kimi akardom sitame pajirlo lapen nanglitum sitame enjoy tha, neli sitame ningkan kimi ilitum Karbi atum aningkan kimi aparty kechodamji aphan non malom solote barpo, lasi pini abangke thihek pensi van cholo de don atum ho. Kardom.